yɛn di̱i̱t ɛn. So mɛn tuɔɔk ɛn tämɛ. Ci ni gua̱n diaal ni jek. So ɛn ni, so goni ni bi ni ŋa̱c ɛ to ji̱n gua̱n diaal. So ci lɔcda tɛth bä ko ca yɛ jek kɛn ni ŋa̱c ɛ niɛn. So goni di mi tɔt di lar kɛ kui̱ ko ca di lia jek. How di guic di? Lɔcɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Dee lar ɣöö te luac kɛ nhiam. Te diaal tekɛ nyin Kuɔth. Ɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba jɛ yop ɛ duŋ Kuɔth. La ley tekɛ nyin kɔn kɔn diaal. Dee lar ɣöö ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Mi ci lar ɣöö mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ dee lar ɣöö. Thank you. Thank you. Dee tini mi ca duɔ̱ɔ̱r ca jɛ jek. La ti tian ti ya dap tini kɛ nyin kɔn. Thok pany. Mi ci jɔc cɛ te mi ci ran jɛ. Ley ɛ duŋ Kuɔth la lar. Thok. Dee lar ɔ ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Thank you. Thank you. Ni bi kuɔr puɔth ɔ nhiam. Amen. Gɔaa. Ɛn ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Gɔaa, thank you. Ci lɔcdɛ tɛth bä ni ɣöö to ca jɛ jek kɛn ɛ ŋa̱c ni kɔ ni pa̱c wä ni ni wä ni ni. But ko cɛ tuɔk ci duni jek. It's okay. Ɛn ku kɛm ni dit ku. And then bikɛ naŋ cäŋ. Ɛn ci lɔcda tɛth bä ni kɛ dhɔr Puɔl Biɛl kɛ gaat Puɔl Biɛl nɛnɛ kɛn ɛn ci nɛ luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ gamdɛ det kɛn dee da̱r rɛw tini. Mi rial mi jɛn kɔn dap ɔ nin. Then cua rɛw tini cua kulɛ bɛ dap gɔmɛnɛ. Ti kɛ dhɔl mɛn wum kiɛn kuɔth kɛ ŋa̱t ɛnɛn. So jɛn ta̱a̱dɛ. Kä guini mi nɛ ba̱ny jɔk, ci nɛ ba̱ny jɔk mi nin bä. Dɔ̱ŋ dee jiök ɛlɔ cam. So ɛn ci lɔcda tɛth bä kɛn na. Thank you. Gɔaa, gɔaa, gɔaa.